adalah perbuatan syirik, menyekutukan Allah. Jangan terlalu yakin kepada makhluk dan kebendaan. Air itu tidak bisa menyembuhkan. Yang maha menyembuhkan itu hanya Allah semata. Air itu hanya asbab saja datangnya kesembuhan daripada Allah. Permisi, Ibu-ibu. Ya, ada apa, Bang? Genjing kembali kagak aman. Banget, Bang. Apalagi? Kenapa kita nggak nyopet aja sih? Kan enak, Bos. Lu nanya mulu. Kalau nyopet, kita udah nggak aman. Kita bikin keresahan baru, biar para pedagang pada cemas. Karena si Apoy sama anak buahnya kagak becus jaga pasar. Si Apoy di Depak, kita kembali nyopet lagi. Bener tuh, Bos. Kenapa nggak dari tadi? Lu on. Mak. Waalaikumsalam, Boy. Boy. Hah? Pasar kagak aman. Si Mamot ya, Mak? Bukan, Boy. Katanya ada pengamen, tapi minta duitnya maksa. Anak ngamen? Iya. Waduh, pemain baru. Cemacem dia mau ganggu pasar Genjing yang udah sakinah mawadah warahmah ya, Mak? Minta apa gulung tukang ngamen? Pemain baru. Cemacem dia mau ganggu pasar Genjing yang udah sakinah mawadah warahmah ya, Mak? Minta apa gulung tukang ngamen? Iya. Si Katro kampleng mana, Mak? Katro, Emak lagi suruh anterin peye pesanan orang tuh 20 bungkus, Boy. Kampleng ah, udah kemana? Ya elah, tuh anak gua ya. Ya udah, Mak. Apa ikut sono ya sekarang? Tungguin apa ya? Oh, iya, Boy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kampleng kemana sih tuh anak kita? Ah. Poy, kagak pakai sepatu lu, Poy. Ah, sepatu gua di sono. Biar wangi, soal deket-deket sama lu, sepatu gua ntar jadi bau. Gue lagi. Wah, kalian berdua bawa tas gitu lagi jadi musafir? Iya, Pak, alhamdulillah. Berdua aja kalian? Enggak, Pak, bertiga. Ntar satu lagi juga nongol. Sudah, kalau begitu saya permisi dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi kayak saya pernah ngeliat saya itu. Mulai deh, so akrab sama orang. Ya enggak beneran. Si Rimba masih di warung kali ya? Warung kan? Saya barusan dari rumah Pak Ustadz. Katanya sih air ini mujarab. Kok bisa mujarab? Air ini langsung didoain dari Pak Ustadz. Masa sih? Iya benar, Bu. Sepupunya tetangga saya aja minum air itu dia kesembuh. Padahal dia udah lama sakit kepala. Oh gitu ya, Bu ya? Yakin kepada selain daripada Allah itu adalah perbuatan syirik, menyekutukan Allah. Jangan terlalu yakin kepada makhluk dan kebendaan. Air itu tidak bisa menyembuhkan. Yang maha menyembuhkan itu hanya Allah semata. Air itu hanya asbab saja datangnya kesembuhan daripada Allah. Permisi, Ibu-ibu. Ya, ada apa, Bang? Kalau boleh saya tahu, Ibu dapat air doa itu dari mana? Air ini dari Pak Ustadz. Ustadz? Boleh saya tahu alamatnya di mana? Abang mau berobat? Mari saya antar, Bang, ke rumah Pak Ustadz. Mari, Bu. Iya, mari. Ibu, permisi. Tadi ada anak muda bawa tas, pakai jaket. Oh iya, tadi dia di sini, Mas. Orang yang seperti itu. Tapi sekarang saya nggak tahu dia kemana. Ini aja Kopinya belum bayar. Bayar. Siapa? Gue. Berapa, Bu? 5.000, Mas. Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Ah, anu, Bang. Gawat, Bang. Gawat kenapa, Mon? Si siapa? Bang Naga balik lagi ke base camp, Bang. Bang Naga. Udah dari kapan? Baru hari ini. Tapi, Bang, udah bikin heboh base camp. Bikin cemas semuanya. Nggak mau pada puasa, Bang. Kamu juga? Oh, saya masih puasa, Bang. Masih sholat kok. Ya udah tuh. Ya udah gimana, Bang? Ya udah saya ke sana. Oh, Abang ke sini. Ya udah, saya tunggu, Bang. Udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Alhamdulillah, yes. Kenapa ya? Saya harus balik ke base camp tuh. Waduh. Gawat ini. Gawat. Terus? Tunggu apa? Ya elah, buru-buru aja. Ya, Bu. Sebentar, Bu. Boleh saya lihat airnya, Bu? Air? Boleh, boleh. Ngomong-ngomong, alamat rumah ustadznya masih jauh. Masih lumayan sih, Bang. Ya udah, Bu. Kita lanjut lagi. Makin hemat, makin baik. Pak Ustadz, saya pergi dulu ya, Pak. Ada keperluan sedikit di luar. Fadal, Ana masih menunggu umat Ana yang membutuhkan tangan mujarab Ana. Oh iya Pak Ustadz, tapi jangan lupa air-air ini dikasih yang mujarab juga. Pasti, pasti. Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam. Poy, ini kan bulan Ramadan, Poy. Pan lu juga lagi puasa, ya. Jadi lu nggak usah marah-marah, lu harus redam emosi lu, ya. Tapi kalau lu terima, kalau kagak ya nggak apa-apa, Poy. Iya, gua ngerti. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Itu, Nyak, kenapa? Nyak, Nyak. Ya Allah. Nyak, Nyak, Nyak. Kenapa? Kenapa? Boy, palanya keliengan. Kayaknya Nyak kecapean banget. Iya. Nyak agak kurang fit. Nyak mau bikinin kolak buat anak. Seneng aja gitu bikinin kolak buat anak. Ya Allah, Pi, gue jadi ingat emak. Emak saya, Nyak. Emak itu paling seneng banget bikinin pete dicabein buat Apoy. Iya, emak saya juga suka tuh bikin kolak, ya Pak? Kalian Nyak lihat anak-anak berbakti. Ya Allah. Tolong, aduh. Suara siapa ya? Bang Kamleng. Oh iya, ada Bang Kamleng. Tunggu Bang, tunggu Bang. Gitu sih. Aduh. Aduh. Aduh, Om Dikin. Bang Kamleng bisa ada di dalam begini. Om Dikin, beta sing kuat lah Om Dikin. Aus, aus. Beta kaki, beta kaki. Kakinya sakit. Aduh, aduh, aus, aus, beta aus, beta aus. Aduh, aduh, mama. Aduh. Astagfirullahaladzim. Kampleng kenapa dudukin di mari? Lu gotongin nih, gotongin. Ya Allah, kenapa sih? Ini sini, pelan-pelan, pelan-pelan. Dudukin ya, dudukin sini, dudukin. Ah. Bleng, lu kenapa? Ini kenapa bisa begini nih? Oh. Kampleng kayaknya ada yang ngerjain, Mak. Ya Allah. Masa kunci gudang bisa ngunci sendiri? Kalau nggak ada yang ngerjain, nggak mungkin kan, Mak? Si Kampleng ini di dalam? Iya, di dalam, Mak. Ya Allah, bener ya. Makanya dia sampai pingsan begini, Mak. Pleng, lu bangun ngapa, Pleng? Pleng, Pleng. Hah? Iya. Kenapa? Aduh, Mak. Ini, Mak. Alamatnya minta PX nggak jelas, Mak. Lu udah bener belum nyarinya? Udah, Mak. Udah.